Man·a ong·ode angnade dakchakaniko on·bo, angade mamingba dongja, anga cha chinina mangmangba on·na man·jawa, ian agana. Maming saloba dilgipa ong·na gita ibajaenga, ne. Man·a ong·ode, dakha dakchakbo angnade, angnikode am·nabe, angnikode am·ode mamingkoba man·jawa, anga mamingkoba on·na man·jawa, anga dongja. Hai. Sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-ona. Indake na·a da·osa ia channel-ko ba ia angni video-ko nikchenga ong·ode, namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangbo aro bell icon-koba all dakgipako sikdepe donangbo, jedakode angni gital gital video-rangko upload ka·ton notification man·sona gita. Beben subscribe ka·giminrangde ka·taina nangjaha. Indiba subscribe ka·kugijagiparangko gital ong·e re·bagiparangkosa aganenga. Dake da·alni video-de ba da·alni topic-de ia da·ororo social media-o viral ong·enggipa independent candidate ong·e 56 Gambegre constituency-o da·o by-election-o re·baenggipa Sengkrabatni gimin na·simangna video-ko ra·baenga. Uni agangipa kattarangko na·simang niangna gita man·gen. Indake bia maidake aganengaming, angnade tangka paisanade ja·riknabe, nanga ong·ode na·simang angna dakchakaniko on·bo ine mingna. Haida saobarangde tangka paisa donggijasa MLA chakatengama, tangka paisa donge an·tangnade choli mingna chakatna gita nanga ine mingna saobarangde indine ingiparang dongnaba donga. Beben tangka gri puisa griba chakatna man·a, iade an·tangtangni skasa, an·tangtangni namnikaha aro public-na dangdike on·na, kam ka·e on·na sike re·baa ong·ode, iade an·tangtangni namnikasa, tangka gri puisa griba chakatna gita man·a aro an·tangko on·kangna gita man·a. Indiba bini dake dakchakaniko bi·a gita dake, bi·ade bijamo, namnika ong·ode, na·simang dakchakbo, kusi ong·a ong·ode inesa aganenga biaba, bi·ade bijaenga. Na·simang saoba dake chanchisetpanabe bi·enga ine mingna. Haida biaba an·chingni da·o gital MP Saleng Sangmana dakchakako nike mingna. Haida biaba angnaba indake dakchakarok ine mingna biaba chakatengako. Indaken biaba bi·a gita dake aganenga. Maba MLA chakatmitingoba ia an·chingni da·o gital MP Saleng Sangmana manderang bang·en dakchakaniko, tangka paisa ong·jamaina, merong mechu, me·su samjakrang ong·jamaina manderang dakchakaniko on·bea. Aro MP-na bini chakatmitingo bini campaign ka·mitingrangba manderang, Garo Hills-ni manderang gimikan Salengna dakchakaniko on·bea. Me·su samjak, merong, na·kam, cha, chini dakgiparangko mitamde tangka paisarangkoba on·e dakchaka. Aro ia Gambegre constituency-oba manderang bina tangka paisa ong·jamaina merong mechu, me·su samjak gimikkon gile mingna dakchakaniko on·a, an·chingni da·o gital MP Saleng Sangmanaba. Haida ia indakgipa kamrangko nikani a·sel brother Sengkrabat Marakba Gambegre constituency biaba chakate nipaengakon, dakchakaniko on·arok ine mingna. Indiba ian angni aganasa, bini aganade indigidi ong·ja mo. Indigidi bede aganade aganja aro angni chanchiasa. Ka·sapae Sengkrabat na·a ia video-ko niksogenchim ong·ode kema ka·pabo mo, gisik sapanabe. Aro mingsara bia ian dake aganenga, Anga election campaign mitingo maming issue-koba aganjawa. Anga indakako dakgen, indakako ku ka·gen inemina, ku·chaka ong·ode manderangna bu·e cha·gipa gita ong·gen inemina bia aganenga. Beben miksongade dongna nanga ine. Miksongade donga, miksongade dongna nanga. An·ching porai mitingoba mai kamko ka·gen, porai matchotjoko maiko dakgen ine miksongesa poraia. Haida na·aba nang·ni porai mitingo anga poraia chu·soka ong·ode MLA chakatgen ine mingna, MLA ong·gen ine mingna haida na·aba nike miksonge poraienggen. Nike poraienggipa chatro chatri gimikan dake miksonge an·tangni gisiko miksonga gnang poraia. Indiba anga an·tangde miksongaba dongja gita dakaijok aro chu·ba chu·sokja. Niken poraiagri skiagri ong·a aro Garo mangmangko alamala poraina man·a gita dakaria. Bimingtangko mangmangna sign ka·na man·aria, poraiade chu·sokjajok. Poraigipa sakantian miksongesa poraia. Indiba ian, na·aba ian apsan daken, da·o election campaign mitingo maiba miksongani gnang, chakatode ba miksongako agane dakode nambatamo. Beben da·o election mitingo ku·chak damdamemingna ambino chu·sok getjajokode, nang·ni agana gita manderangko bu·e cha·gipa gita ong·ade ong·bebegen mo ong·ade. Indiba angni chanchiani gitade miksongade dongna nanga mo. Indake betbet damgija, agan damgija, an·ching ia brother Sengkrapat Marakni agangipa kattarangko ba bini video-ni clips-rangko an·ching hai da·o joljol niangna. Dakemingna ia re·baenggipa by-election-na mingsa minggni agana nangarang donga. Uan agan ong·a angade pangnan kangal. Manderang angchako bang·a, manderangan angko gronggiparang tangka am·a, indiba anga on·na man·ja. Unigimin anga manderangko indake agana namnika. Man·a ong·ode angnade dakchakaniko on·bo. Angade mamingba dongja, anga cha chinina mangmangba on·na man·jawa. Ian agan ong·a dongja, angade dongja. Anga poraia matchot daldal, anga service-ba ka·kuja, business-ba ka·kuja, aro nokoba maming man·gniba dongja. Dakemingna angade dongja, uan agan ong·a an·tangni gisiko sikman cha·e manderangna kam ka·na, a·dokna chigana, songna nokna, area-na kam ka·na a·sik chong·moteha angade chakatonga. Manderangna kam ka·e on·na a·sik chong·moteha. Unigimin manderang bang·a nangko ong·ai ong·ja agane roenga. Ia Sengkrade cholon bebal namja, katta agana sapja, sera bera katta agana. Unigimin manderangni dilgipa ong·na kraja ine agan ong·a. Unigimin anga indake agana namnika. Anga maming saloba dilgipa ong·na gita i·bajaenga ne. Anga dilgipa ong·na gita da·o i·baja. Anga manderangna, angni songni nokni manderangna, angni area-na, public-rangna anga kam ka·e on·gipa ong·naha angade i·bonga. Manderangna, public-na, songna nokna anga kam ka·e on·na askani gimin i·bonga. Anga dilgipa ong·na gita i·baja. Unigimin manderang angkon dakeba ina, Sengkrade maming issue-koba ra·gatja, maming issue-koba ra·bae aganja, kali ong·ai ong·jai budam mariha politics kal·aronga ine inonga. Anga maming issue-koba ra·gatjawa, manderangni agana gita anga maming issue-koba ra·gate aganjawa, maina anga dingtang dingtang dal·gipa issue-rangko anga ra·banaba man·aigen, mingchet mingsku issue-rangko anga dal·bea issue-rangkoba anga ra·bae agana man·gen. Indiba anga ia issue-rangko anga ambino chu·sokatna man·ja ong·ode, anga manderangko bu·e cha·gipa gita ong·gen. Unigimin anga dingtang dingtang issue-rangkode ra·bajawa, indiba ian angni miksongani mingsa, central government jeko angna chamata, state government-o aro state government-o jerangko angna sanction on·a, development, je development-rang donga, uarangko, angna je development-rangko on·a, uko anga angni area-na anga kakket ong·e kam ka·na joton ka·gen. Uasan. Ia angade dingtang dingtang issue-rangko adede, dal·dalgipa issue-rangkode angade ra·gate aganjawa. Ian manderangna jeko angna sorkario development-rangko, scheme-rangko angna chama, uko anga kakket ong·e ka·gen. Mingsara ian anga angni a·doktang chigatangni, angni area-ni manderangni janggi tanganiko anga tang·doatna sika. Aro angni area-ko, rama jal·angrangko anga namdapatna sika. Unigimin anggita dake salanti kam ka·e cha·gipa, mamingba donggijagipa, maming gamjinba donggijagipana ka·sachaka ong·ode dakbo. Uan agan ong·a public-rangko anga dake angni manderangko anga agana namnika. Man·a ong·ode, Daka dakchakbo angnade, angnikode am·nabe, angnikode am·ode mamingkoba man·jawa, anga mamingkoba on·na man·jawa, anga dongja ian aganenga, pangnan aganenga, angade mamingba dongja. Unigimin anga angni manderangko, angni area-ni manderangko indake agana namnika. Angni nokonaba i·babo, nang·ako golpona, nang·ako aganade angoni i·baibo, i·baibo, jekon anga golpona man·gen. Indiba gari bhara dongjaode, i·basrangnabe, ian aganenga. Angade gari bharade gongsaba on·e watatna man·jawa, dongchongmotja angade. Indiba angko nanga ong·ode, angming golpona, nang·arangko golpona, agangrikna nanga ong·ode, i·baibo. Anga warm welcome mo, anga namen rimchaksoaigen. Mingsa uan aganenga angko, manderang angko cholon bebal namja, katta agana namja, skatang katta agana inenga, beben angade namja cholon bebal. Uan una anga indake agana chakna namnika. Cholon bebal namja ong·ode, anggita dakemingna parake namjabo mo. Cholon bebal namgijatangko parake namjabo, ia nama. Manderangni mikkango, manderangni nikao nama dakbue, an·tangko cholon bebal namgipa gita dake mesoke mande skani mikkangode name mesoke, mittino sera bera ong·ode, mittino cholon bebal namjaode, ia namjabata. Angade ukon agana, angade mikkangon cholon bebal namja, mittinoba uan apsan, indiba mikkango cholon bebal name mesoke, mittino sera bera ong·ode, uan namjabata. Unigimin, anga angni area-rang, angni area-na, angni atchiram songtangna, a·doktang chigatangna, anga kam ka·e nina, kakket ong·e dangdike nina, kakket ong·e dangdikna ine anga i·ba man·chonga. Maina anga an·tangna mangmang chanchie i·ba ong·ja, anga an·tangna mangmang chanchie ong·ode, angade da·ode poraiade kra gita angade an·tangna kraede donggijani krede matchotjok, chu·sokjok, an·tangni krede, an·tangni kangalni krede. Dakemingna anga an·tangna mangmang chanchie ong·ode, anga dingtang dingtang private job-rangko, government job-rangko anga sandi ka·e rona man·genming. Indiba anga indake dakna sikja, anga public-rangna, angni a·dokna, angni chigana, angni a·songna, angni jatna anga kam ka·na sika. Uni giminha anga i·bonga. Ian aganonga, angade dongja. Ka·sapae angko man·gen inade ja·rikpanabe. Dakchakna sika ong·ode gisik ka·tong gimikoni dakchakna angko, ang baksa i·bapabo, indiba man·gen inade i·bapanabe, angonide mamingko man·gni dongjawa. Unigimin anga manderangko indake agana namnika, ang gita dakgipa, nang·ni noktang gita dakgipa, angni noktang gita dakgipa, kangal skako, kangal noktangniko, hai changsa siksikde tarie nina, hai watate nina ine angade ku·monga namnika. Aro anga mingsa chadamberangko indake agana namnika, ma·a paranghan ong·gija hai chadamberang, hai ku·cholsan dake ine. Angade chadambe, angade pante, da·o chakatenggipa, da·o chakatgipa gimikone, anga mangmang pante, uni gimin, anga chadambe ong·ani gimin, chadamberang maiko nanga, chadamberangni neng·nikaniko, chadamberangni ka·oksianiko, chadamberangni sikaniko anga ha·ia. Chadamberang da·o rorochani chadamberang maiko nangenga, ma·ko mai dakako nanga, mai dakgipa neng·nikaniko man·onga, ukode anga ha·ia. Maina anga chadambe ong·ani gimin, chadambeni nanganiko ha·ian baksa, chadambeni neng·nikanikoba anga neng·nike nikani gimin anga ha·ia. Aro angade kangal noktangni ong·ani gimin, bang·en neng·nikaniko man·a. Uni gimin, anga indake agana namnika, man·e cha·gipani nokdangniko tariode, man·e cha·giparara man·e cha·rurungaigen. Maina da·ode dingtang dingtang kamrangnaba, officer-rangba tangka cha·aiha, tangka ra·aiha kamrangkon appoint ka·a. Uni gimin, tangka bang·gipa nokdangni manderangha man·rurungaia kamkoba, ang gita dakgipa, nang· gita dakgipa tangka donggijani manderangde mamingkon man·jaha, maina tangka on·na man·ja. Uni gimin, dakgipa ua tangka cha·ai kam appoint ka·e on·gipa officer-rangko anga namatna, uarangko bon·atna anga man·a dipetde anga kam ka·na joton ka·gen. Maina angade mamung saloba tangka on·e anga kam appoint ka·na angade man·jawa. Angko kam appoint ka·bo ine anga tangka on·na man·jawa, maina angade tangka gongsaba dongja. Uni gimin, da·oni an·chingni A·chikrangode bang·an kakketgijagipa officer-rangba donga. Tangka cha·e kam appoint ka·giparangba donga. Unirangko anga bon·atna, dontongatna man·ode kam ka·gen. Iara angni sikani ong·a. Unagre anga agana nangade bang·a, indiba ka·sine ka·sine agana anga, angni cholon bebal namja, ukon anga pangnan agana. Angade skangoba seng·kra, da·oba seng·kra, ambinoba seng·kraan ong·e dongaigen. Mamung saloba angni attitude-ko, da·o MLA chakatna mangmang anga angni cholon bebalko, angni attitude-ko anga change ka·jawa. Anga skang gita bye bye ong·e dongaigen, da·onba bye bye ong·e dongaenga. Aro ambinoba ian bye bye ong·aigen. Anga dingtang dingtang golporangko agana, dingtang dingtang agan me·aparangko agana, uandaken angade man·anga ja·manba, changsa sanggnide angade chol man·ode agane rokuaigen. Uni gimin, anga nisoenggipa sakantikon mitelna namnika. Hai, ang gita dake kangalgipa noktangkoba, nang· gita dake kangalgipa noktangni mandekoba, dongpagijagipakoba, changsa siksikde watate nina angade ku·monga namnika. Uni gimin, chakchike nisoanina, sakantikon mitel.